Je vais vous lire 3 textes qui ne sont pas de moi, mais voilà, merci. Je vais vous lire 3 textes qui ne sont pas de moi. Donc le premier, c'est de mon poète favori, Stéphane Mallarmé, beaucoup doivent connaître. Et j'aime beaucoup ce texte. Ça s'appelle Le sonneur de cloche. Cependant que la cloche éveille sa voix claire, à l'air pur et limpide et profond du matin, et passe sur l'enfant qui jette pour lui plaire un angélus parmi la lavande et le thym. Le sonneur, effleuré par l'oiseau qui l'éclaire, chevauchant tristement en géniant du latin, sur la pierre quittant la corde séculaire, n'entend descendre à lui qu'un tintement lointain. Je suis cet homme, hélas, de la nuit désireuse, j'ai beau tirer le câble à sonner l'idéal, de froid péché s'ébat un plumage féal, et la voix ne me vient que par bribes et creuse. Mais un jour, fatigué d'avoir enfin tiré, au Satan, j'ôterai la pierre et me pendrai. Merci pour Stéphane. Ah, il pouvait bien être pacifique, Stéphane, il était mal armé. Il était mal armé, ouais. À part en poésie, on pouvait dire qu'il avait quand même fait ses classes et il avait ses armes. Oui, c'est vrai. Tout à fait. Ça, C'est vrai. il était pacifique quand même. Oui, oui, oui. Même en poésie aussi. C'est pas la guerre qu'il voulait. Un deuxième poème s'appelle L'Azur. L'Azur. De l'éternel azur, la sereine ironie accable, pèle indolemment comme les fleurs, le poète impuissant qui maudit son génie, à travers un désert stérile de douleur. Fuyant, les yeux fermés, je le sens qui regarde, avec l'intensité d'un remords atterrant, mon âme vide, où fuir? Et quelle nuit hagarde, jetée, lambeau, jeté sur ce mépris navrant. Brouillard, montez, versez vos cendres monotones, avec de longs haillons de brume dans les cieux, qui noiera le marais livide des automnes, et bâtissez un grand plafond silencieux. Et toi, sors des étangs l'étéens, et ramasse en t'en venant la vase et les pâles roseaux, cher ennui, pour boucher d'une main jamais lasse les grands trous bleus que font méchamment les oiseaux. Encore que sans répit les tristes cheminées fument et que de suie une errante prison éteigne dans l'horreur de ces noirs traînées le soleil se mourant jaunâtre à l'horizon. Le ciel est mort, vers toi j'accours, donne aux matières l'oubli de l'idéal cruel et du péché, à ce martyr qui vient partager la litière où le bétail heureux des hommes est couché. Car j'y veux, puisqu'enfin ma cervelle vidée comme le pot de farge gisant au pied du mur n'a plus l'art d'attifer la sanglotante idée, lugubrement baillée vers un trépas obscur. En vain, l'azur triomphe et je l'entends qui chante dans les cloches. Mon âme, il se fait voix pour ne plus nous faire peur avec sa victoire méchante. Et du métal vivant sort en bleus angélus. Il roule par la brume, ancien, et traverse ta native agonie, ainsi qu'un glaive sûr. Ou fuir dans la révolte inutile et perverse, je suis hanté. L'azur, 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 l'azur. Je vais terminer par un poème de Rimbaud, l'inévitable Rimbaud. Voilà. Ça s'appelle Sensation. Par les bleus soirs d'été, j'irai dans les sentiers, picoté par les blés, frôler l'herbe menue. Rêveur, j'en sentirai la fraîcheur à mes pieds. Je laisserai le vent baigner ma tête nue. Je ne parlerai pas, je ne penserai rien, mais l'amour infini me montera dans l'âme. Et j'irai loin, bien loin, comme un bohémien, par la nature, heureux comme avec une femme.